Radio 96 FM RRI Bandung. Selamat sore Vera buat sahabat kreatif yang bergabung di 96 FM. Hari Selasa sore sekarang ini giliran Vera lagi nih yang bakal temenin kamu sahabat kreatif setiap gelaran terapi sampai jam 5 sore nanti. Ini untuk edisi pertama di bulan Juni, 3 Juni 2014, dan seperti biasa setiap minggunya terapi hadir membahas mengenai kesehatan ya sahabat ya. Ya yang ringan-ringan aja yang sering kita jumpai sehari-hari atau juga mungkin sering kita alami. Kita akan bahas sore hari ini tentang penyakit batuk sahabat, dan di studio Pro 2 kita sudah hadir narasumber kita ya, terpercaya ahlinya karena beliau merupakan seorang dokter. Beliau adalah Dokter Eka dari Klinik Medika Antapani. Beliau juga bertugas di Jasa Marga. Assalamualaikum, selamat sore dokter. Dokter. Nah loh dokter. Bukan juga. Itu dia. Ternyata. Dah Mang Dok. Dah Mang, alhamdulillah. Alhamdulillah nembe patepang deui. Tah gitu. Santan iya. Di gelaran terapi. Sore juga untuk sahabat kreatif, kamu boleh ikutan gabung bersama kita ya, ada Vera dan Dokter Eka membahas batuk tadi. Silakan SMS dari sekarang di 0816609696. Dokter. Ini kalau kita ngomongin batuk nih kayaknya penyakit yang simpel banget. Bahkan kadang kalau kita batuk juga kadang diobatin, kadang enggak. Kalau udah kelamaan terlalu parah, mungkin perlu diobatin kali ya. Tapi kadang kalau awal-awal batuk doang. Biarin lah. Biasa kayak gitu ya dok gitu. ya. Sebenarnya ini menurut Dokter Eka sendiri, penyakit batuk ini penyakit yang seperti apa sih? Ya, batuk itu sebenarnya sih bukan penyakit ya, cuma gejala. Gejala yang menandakan bahwa dia berpenyakit. Kemudian yang namanya batuk tidak boleh dihilangkan. Gitu. Karena batuk merupakan refleks dari tubuh ya untuk mengeluarkan mungkin itu bibit penyakit, itu debu-debu yang ada masuk ke dalam tubuh kerongkongan terutama ya, ataupun batuk dan bersin itu adalah merupakan suatu refleksi untuk mengeluarkan daya tahan tubuh kita. Maksudnya daya tahan tubuh ya? Jadi kalau misalnya kita masih batuk, masih bersin, itu adalah daya tahan tubuh kita bagus. Loh, bagus ternyata. Bagus. Kalau misalnya batuk, dok? Iya. Makanya kalau misalnya sebaiknya batuk itu tidak boleh dihilangkan atau ditahan. Harus batuk keluarkan. Cuman itu yang namanya batuk. Efeknya akan berimbas pada orang lain ya. Nular ya dok ya. Kalau misalnya ada bakterinya bisa nular. Kalau ada bakteri dan daya tahan tubuh si teman kita nggak baik gitu ya. Bagus, ketularan deh dia. Gitu. Kalau batuk sebaiknya sih ditutup ya. Jadi begitu pas batuk keluarin. Apalagi kalau batuk itu disertai dengan dahak. Nah, kalau disertai dengan dahak, dahaknya harus betul-betul habis. Harus dikeluarkan. Ya, karena mungkin bakterinya ada di situ. Dan dahak itu pun merupakan suatu pola tubuh kita ya, untuk menolak adanya bakteri atau yang lain-lainnya yang akan masuk ke dalam tubuh, yang oleh tubuh itu bisa merupakan suatu bahaya bagi tubuh kita. Asik kan? Jadi si dahak ini justru itu fungsinya ya. Maksudnya dahak ini adalah efek dari si penolakan dia terhadap yang nggak baik itu dalam tubuh kita. Kalau berarti kalau kayak gitu, kalau nggak boleh diberhentikan atau diobati batuknya, yang diobati adalah apa yang menyebabkan batuknya gitu. Iya, betul. Jadi apa saja yang menyebabkan batuknya? Begitu penyebab batuk tadi habis ya. Kemudian kita masih bisa mengeliminasinya segala macam. Batuk itu akan berhenti sendiri. Batuk itu akan berhenti karena batuk ternyata adalah sebuah gejala dari penyakit lain yang sedang kita ini ya dalam tubuh. Hadapi, nah, biasanya ketika kita batuk ataupun juga bersin, nah biasanya penyakit apa yang lagi kita idap, dok? Biasanya mungkin di traktus ini ya, respiratoris ya. Biasanya sih antara hidung, mulut, tenggorokan ya, faring juga di sini gitu ya. Pokoknya faring, laring di dalam, jadi lebih dalam lagi daripada mulut. Dan itu biasanya memang ini membuat suatu kita tuh
kalau misalnya bakterinya masuk, dan itu kan awal sekali dari gejala-gejala masuk, akhirnya di trapping, dikeluarin gitu. Reaksinya dengan batuk itu tadi ya, berarti biasanya penyakit-penyakit yang berhubungan dengan tadi yang dokter jelaskan ya, dari hidung, dari tenggorokan, Betul. dari di bawah mulut lagi ya ada, pokoknya berkaitan dengan itu pasti reaksinya itu akan batuk. Jadi yang diobati adalah tadi penyebabnya apa nih? Kenapa kita bisa batuk? Yaitu penyebabnya salah satunya adalah mungkin dari infeksi ya, adanya bakteri yang masuk, kemudian sistem reaksi imun di dalam tubuh juga bekerja di situ, akhirnya timbul batuk. Oke. Kemudian juga mungkin dari debu, ataupun mungkin kita punya sifat alergi. Alergi itu adalah proteksi tubuh kita terhadap zat-zat di yang luar, tetapi kadang-kadang ada yang berlebih. Jadi sistem imunnya berlebih. Jadi akhirnya kadang-kadang begitu ada sedikit aja yang masuk, wah kita langsung bersin, langsung gini. Ternyata itu disebabkan oleh sistem imun yang Sistem berlebih dong. imun berlebih memang. Ternyata berlebih juga nggak baik ya. Nggak baik, akhirnya Harus juga. Jadi tiap-tiap orang kan lain-lain ya. Jadi sensitivitasnya lain-lain. Oke. Makanya kita juga ada beberapa keilmuan yang mempelajari hal-hal tadi, keberagaman ya, keberagaman tubuh manusia terhadap zat-zat dari luar ya, terutama alergen gitu. Nih Vera kebetulan pengen tanya ya dok ya, seberapa seriuskah sih gitu ya gejala batuk itu? Ini kebetulan ada yang nanya nih. Selamat sore buat Rana di Setiabudi. Kalau batuk lebih dari 3 hari bahaya nggak dok? Atau dari sehari aja bahaya? Sebenarnya sih nggak begitu bahaya ya, karena itu adalah daya tahan tubuh kita mungkin sedang ada penolakan terhadap bakteri ataupun sesuatu yang memang akan menginfiltrasi tubuh. Tapi ya itu tadi, kalau misalnya 3 hari ya, berarti sampai 3 hari itu daya tahan tubuh kita belum bisa menyelesaikan masalah yang ada di dalam. Ya. Berarti yang diperbaiki bisa dari daya tahan tubuhnya dok? Bisa dari daya tahan tubuhnya, ataupun mungkin bakterinya yang kita habisin. Makanya misalnya pasti perlu dilihat ya. Biasanya ada reaksi-reaksi yang lain, misalnya reaksi yang merah di ininya, di tonsilnya ya. Pas dokter biasanya suka bilang, ayo terus pakai senter dilihat. Ternyata tonsilnya gede, terus di belakangnya juga merah sekali ya. Nah itu berarti lagi infeksi. Nah biasanya dikasih lah obat, misalnya antibiotik segala macam yang itu. Nah itu kan untuk melemahkan bakterinya yang ada, yang sedang menginfiltrasi ya, yang sedang merasuk ke dalam. Jadi menurut dokter sendiri penyakit gejala batuk ini gejala yang termasuk serius, bahaya ya atau tidak dok? Bahaya juga bisa. Kalau misalnya batuknya lama berkelanjutan ya. Kemudian kita juga kalau misalnya terlalu lama juga nanti memang keseriusan harus lebih di ini. Makanya nanti tanya, Bu, batuknya udah berapa lama? Misalnya batuknya baru 3 hari atau sampai seminggu, mungkin nggak jadi ini ya. Mungkin daya tahan tubuh kita harus dinaikkan atau segala macam. Tetapi dengan diberikan obat segala macam, kemudian batuknya masih terus berlanjut, ketika diperiksa ternyata batuknya itu juga dari sistem pernafasan bagian bawah. Lain lagi gitu ceritanya. Ya. Ditahan sebentar dok ya, masalahnya biasanya kalau orang udah batuk, termasuk saya, itu biasanya nggak bisa kelar dalam waktu yang sebentar. Bahkan ada kata orang mitosnya, tuh kamu kena batuk 100 hari tuh. Batuk Kinghusa. Karena pengen tanya sama dokter, itu mitos atau bukan? Radio 96 FM RRI Bandung, sahabat kreatif, masih di gelaran terapi sampai jam 5 sore nanti. Ada Vera Arlita dan juga dokter Eka Priyatnasani. Betul nggak sih dok? Sam. Prihatnasam. Dokter Eka Prihatnasam dari Klinik Medika Antapani. Ini sahabat kreatif, kalau misalkan kamu yang rumahnya di daerah Antapani ya, ada gangguan kesehatan, tinggal ke Jalan Purwakarta ya dok ya. Di sana ada Klinik Medika Antapani, atau daerah-daerah Pasteur. Bisa nggak sih dok kalau di luar jasa marga berobat? Kadang-kadang saya terima juga. Oh gitu. Boleh lah ya, daripada jauh kan ke Antapani dok ya. Di sana di jasa marga tiap hari apa dok? Senin, Rabu, Jumat. Senin, Rabu, Jumat ada dokter Eka dari pagi. Dari jam 2. Dari jam 5.
Oh, sebentar aja ya. Mahal waktunya dokter soalnya. Masih sibuk di BNN juga, Dok? Masih. Menangani Di mereka. BNN masih. Oke, tapi kita sedang tidak membahas itu, sahabat betul, kreatif betul. ya, karena topik kita sore hari ini adalah berkaitan dengan gejala batuk. Kita sebut gejala karena itu ternyata bukan penyakit. Ya, Tadi betul. Dokter Eka sudah menjelaskan kalau batuk ternyata adalah reaksi dari penyakit apa ya. Itu Betul. biasanya berhubungan dengan pernapasan ya, Dok, ya. Pernapasan, betul. Oke. Nah, ini tadi Dok masalah jenis dari batuk sendiri ya. Ini ada yang nanya jenis apa ya? Tadi ada yang nanya batuk dahak deh pokoknya. Kalau udah ngomongin jenis batuk ada berapa, Dok? Wah. Batuk berarti batuknya batuk biasanya batuk awal-awal ya. Batuk yang akut biasanya disebutnya akut. Jadi masih awal-awal batuk itu batuk ini. Biasanya nggak begitu banyak sih. Nah, tapi ada juga misalnya mulai dari waktu ya. Ada juga yang batuknya yang sudah lama gitu, berbulan-bulan sampai bertahun-tahun. Ada juga memang. Biasanya itu tergantung dari jenis penyakitnya. Ada juga misalnya ada Jadi yang kalau kita tanya jenis batuknya justru malah bingung ya. Kan Bingung. kita selama ini kita tahu batuk berdahak dan tidak berdahak. nah Itu bisa dibilang jenisnya bukan sih, Dok? bisa. Jadi itu dari adanya tidaknya dahak ya. Jadi ada yang batuk kering, ada yang batuk berdahak. Itu Ada yang- apa sih yang menyebabkan ada batuk berdahak, ada yang enggak gitu, Dok? Nah, itu mungkin dari jenis ininya ya, jenis bakterinya atau jenis daripada penyebabnya. Misalnya alergi bisa juga tidak sampai menimbulkan dahak ya. Nah, kalau misalnya rinitis, batuk-batuk aja yang kayak gitu ya. Rinitis tuh alergi di daerah hidung dan mulut. Nah, kemudian itu bisa menyebabkan juga batuk. Dan itu biasanya tidak menyebabkan dahak yang banyak ya. Jadi biasa malah dia kering sakit malah. Gitu. Pecah-pecah ya. Nah, biasanya yang saya rasain, Dok, biasanya kalau berawal dari sakit tenggorokan kemudian flu lalu disertai batuk biasanya, kalau udah nyampe ada batuk berdahak itu biasanya udah fase-fase penyembuhan enak biasanya. Bagus, betul. Gitu ya. Karena mungkin dahak itu sendiri juga mentrap atau menyaring, dan bukan saja menyaring juga, dia mengikat bakteri-bakteri tadi supaya keluar. Makanya yang namanya dahak itu harus dikeluarkan. Karena disitulah biasanya bakteri, kotoran segala macam ada di situ. Kalau dahak yang kita keluarkan itu bisa menular melalui dahak juga nggak, Dok, kalau ada? Bisa. Jadi jangan Makanya kan buang dahak ya. kalau misalnya itu kan ada namanya pemeriksaan dahak ya, pemeriksaan sputum. Ada ya? Ada khusus. Nah itu biasanya dilihat. Nanti bakterinya ketahuan di situ. Gitu. Bakteri ini, Luar bakteri biasa ini, berarti ya. bakteri ini. Iya. Berarti dari dahak itu betul-betul Betul, luar betul. biasa. Di situ berkumpulnya bakteri ya, Dok ya. Nah, Makanya kalau dengan pacar hati-hati. hah? Kok pacar, Dok? Ente kata. Iya, dokter. Kalau lagi batuk, lagi pilek, Pokoknya harus jauh-jauhan maksudnya gitu ya. Jangan dekat-dekatan. Apalagi Biasanya lebih kan dekat lagi. Wah, jangan dulu. Seputar tadi yang penasaran, Dok. Ini saya bahkan sempat berpikir, itu mitos kali. Saya kalau udah batuk biasanya sembuhnya lama nih, Dok ya. Mungkin ada juga di antara sahabat kreatif yang sama mengalaminya. Jadi begitu batuk saya lama kok nggak sembuh-sembuh, orang sampai diobatin ini itu nggak sembuh lah ya, Dok. Iya, betul. Ada orang yang sampai bilang itu batuk 100 hari kali. Nah, Oke, saya pengen bagus. make sure nih sama Ada, dokter. Ada. Ini benar ada Ada. batuk 100 hari ini. Betul. Jadi memang begitu ada namanya batuk Kinghus ya. Kinghus? Jadi itu penyakit ada tertentu bakterinya ya. Biasanya dia akan mati 100 hari bakteri tadi. Jadi kalau diobatin apapun juga ini tetap, tapi nanti bakteri itu 100 hari sudah mati, dia bagus lagi, sehat lagi. Gitu ya, Dok ya. Berarti Iya. ditentukan dari ada memang namanya bakteri Kinghus itu. Jadi batuknya disebut batuk Kinghus. Jenis bakterinya sih lain dan Kinghus. Ada lagi jenis bakterinya. Tapi yaitu sifatnya adalah Kinghus. Berarti kalau kayak gitu dokter menyatakan memang tidak ada obatnya dong kalau sebelum 100 hari. Kalau Nggak sekarang mah ada gitu. sekarang mah. Oh, Sekarang mah ada, hampir dengan antibiotik sekarang udah bisa. bisa. Cuman kalau misalnya lama-lama
itu kita biasanya curiga ke sistem alergi atau sistem alergi dengan kelembaban gitu misalnya. Karena kelembaban juga berpengaruh. Kelembaban berpengaruh. Iya, berpengaruh terhadap batuk. Maksudnya lingkungan gitu dok? Lingkungan yang kotor, berdebu, kelembaban yang berbeda dari tempat sebelumnya misalnya. Betul, berbeda misalnya dari yang daerah kering ke daerah yang basah. Itu juga berpengaruh dan bisa menjadi penyebab. Pantesan dok. Ini saya pernah terus ini pengalaman saya pribadi semua ya, tapi mudah-mudahan di sahabat kreatif juga bisa mengambil pelajaran ya dari situ ya. Ini saya tiap ke ibu kota kita, sebut saja Jakarta, pasti saya batuk dok. Iya, di Jakarta tuh panas. Kelembaban termasuk rendah ya, karena evaporasi yang tinggi segala macam karena memang daerah udaranya gitu. Kalau misalnya di sini Bandung terbalik, dingin, kelembaban tinggi, ya. Jadi ada suatu perbedaan tempat yang signifikan betul. Kadang-kadang juga menderita terhadap beberapa orang. Oh gitu. Nah, tapi ada juga yang biasa-biasa aja. Gue mah enak-enak aja. Dimanapun bisa gitu ya. Ada, tapi ada juga yang memang nggak bisa. Oh gitu ya. Jadi perlu adaptasi yang lama. Adaptasi betul. Ya, dok, bahkan kemungkinan kan akhirnya juga menyebabkan pengecilan daripada traheanya ya. Akhirnya karena alergi tadi, akhirnya asma. Bisa berdampak sampai separah sampai itu. Kesana, betul. Jadi itu penyebab cuaca segala macam. Dok, kalau misalkan ada kasus yang seperti ini ya, perbedaan lingkungan ya, disebutkan misalkan tempat yang berbeda, taruh aja seperti saya tiba-tiba saya harus bertugas di Jakarta dalam waktu yang lama misalnya ya, dengan perbedaan keadaan seperti di Bandung ini, yang saya udah tahu nih saya tiap ke Jakarta pasti saya batuk. Gitu. Itu sebaiknya apa yang harus saya lakukan? Yang diobati harusnya apanya? Diobati harus selain daya tahan tubuh yang bagus ya. Karena memang permasalahannya kelembaban tadi salah satunya. Oleh karena itu minum harus lebih banyak, lebih sering, bukan banyak. Oh, minum ya. Jadi gini, bukan banyak. Kalau banyak bisa aja sekaligus langsung minum. Ini mah sering. Nah, gitu. Jadi akhirnya kelembabannya juga terjaga ya di dalam daerah mulut, hidung gitu. Karena gini, kalau kita nafas, kita tuh tubuh tuh computerized semua. Jadi kalau nafas masuk ke hidung, struktur hidung kan kecil ya, semakin ke dalam tuh semakin menyempit di daerah hidung yang itu tuh. Nah itu tuh masuk ke dalam itu semakin dipampatkan si udara tadi, sehingga saling menggesek, akhirnya panas lah di situ. Kemudian juga di samping sudah panas, itu fungsinya untuk supaya masuk ke dalam tubuh kita 37 derajat. Jadi walaupun di luar sedingin apapun, ya, atau panas mungkin gitu, sepanas apapun bisa, sepanas apapun dia akan berusaha untuk gimana caranya masuk ke tubuh kita adalah 37 derajat. Subhanallah ya, luar biasa. Kalau misalnya dingin, dia pakai Khesulbah pemanas, ada itu di situ ada pembuluh darah yang menggulung namanya Khesulbah. Nah itu dia akan memanaskan si udara tadi kalau dingin. Kalau yang di tempat yang panas, tentu saja dia akan memperdingin ya dengan sistem yang lain lah, yang ininya yang bagus juga. Ada kemungkinan nggak ketika ada satu organ kita yang rusak, tiba-tiba si itu tidak berfungsi gitu, misalnya ketika harusnya udara yang masuk 37 derajat tapi karena ada organ kita yang rusak, itu tidak berfungsi dengan baik, itu betul. Apa biasanya? Ya, nah itu juga nanti daya tahan tubuh menurun, kemudian nanti juga ada penolakan, diantaranya ada bersin-bersin dan batuk. Jadi supaya sesuatu yang memang dibawa di dalamnya dingin, dia akan keluar. Jadi supaya
nanti dimasukin lagi yang bagus, yang baru gitu. Oke. Bagus. Pelajaran-pelajaran baru dari hanya batuk aja Dok, kita bisa ambil banyak pelajaran ya Dok ya. Betul. Nah ini ada satu sahabat kreatif yang tanya, ini juga menarik ya Dok ya, dari Yahya di Antapani, ini dokter tangga klinik Medika kayaknya. Apa minum es beneran nih ngebuat batuk? Biasanya para orang tua atau kita sebagai kakak yang punya adik, jangan banyak minum es nanti batuk. Biasanya kita gitu nakut-nakutin mereka. Betul. Bener ya Dok ya? Betul. Karena tadi dingin tadi Dok. Dingin. Kita punya pemikiran bahwa yang begitu dimasukin itu tubuh itu harus 37 derajat. Makanya tubuh kita akan berusaha semaksimal mungkin untuk memanaskan udara tadi gitu. Kalau misalnya keseringan terus-terusan, akhirnya keseimbangan tadi ya. Jadi akhirnya apalagi kalau misalnya untuk pemanasnya kan perlu energinya kurang segala macam, akhirnya cuma di bawah deh suhunya. Nah bisa malah jadi bersin, batuk atau batuk tadi. Jadi supaya keluar. Betul. Oke, terakhir ya sebelum kita pamit nih untuk Dokter Eka, mungkin ada saran ya untuk sahabat kreatif supaya kondisi kita tetap terus dalam keadaan fit, entah itu nggak terkena batuk ya, pengennya sih nggak terkena semuanya ya Dok ya. Kita kan pengennya sehat terus. Nah dari Dokter Eka terakhir nih untuk sahabat kreatif. Jadi kalau misalnya kita mulai dari yang namanya batuk itu tidak boleh dihilangkan. Jadi kalau misalnya sekarang ada yang obat batuk sampai menghilangkan batuk, itu adalah salah besar karena dia akan memperparah ke penyakitnya. Jadi dia penyakitnya akan terus menerus di situ sehingga akhirnya seyogianya batuk itu yang bagus adalah suatu saat kita akan batuk, tapi batuknya yang produktif. Maksudnya begitu kita batuk enak sampai si sekretnya kalau ada memang keluar. Berarti bakterinya juga keluar. Itu yang disebut batuk produktif. Ya, jadi yang bagus gitu ya, yang berarti enak. Kalau kayak gitu langkah pertama ketika kita batuk adalah langsung konsultasi ke dokter dong. Betul, ya. Kalau misalnya batuknya kering, biasanya kita kasih obat-obatan ekspektoran ya supaya nanti akan mengeluarkan bersama sekretnya tadi ya. Jadi dengan ininya dengan bakterinya semuanya ya. Dan itu biasanya akan lebih bagus gitu. Berarti sebaiknya kita tidak membeli obat-obat batuk yang sembarangan ya. Iya, gitu. harusnya karena takutnya sih malah memberhentikan batuk, tapi bakterinya di dalam tubuh kita masih tinggi. Satu saat nanti malah jadi bukannya di atas tapi turun ke bawah. Apanya? Penyakit. Jadi akhirnya tadinya cuma di tenggorokan taruhnya akhirnya masuk ke paru-paru. Nanti ada bronkitis, asma itu tadi bisa. Wah, asma itu mah alergi. Oh, itu alergi. Nah, ini yang bakterinya nanti pneumonia segala macam yang akhirnya notabene lebih parah ya. Ada efusi pleural segala macam. Nah, berarti dari sekarang tidak boleh lagi menyepelekan yang namanya batuk ya, Dok ya. Iya. Jadi batuk itu memang harus, kalau memang harus batukanlah. Ya. Cuman mungkin supaya kan kita environment lingkungan, supaya lingkungan enak, setiap batuk ditutup. Tapi atau pakai masker atau kita tutuplah yang supaya tidak menyebarnya terlalu ini. Memang harus batuk bersin itu. Harus ditutup. Ya, kita yang lebih mengetahui kondisi kita sendiri ya. Ketika kita memang dirasa flu batuk yang parah, pakailah masker. Pemakaian masker pun kita pernah bahas ya Dok ya. Iya. Nah kalau kita yang sedang berpenyakit berarti pakailah masker dengan arah ini warna gelap di luar. Kalau misalnya gelap di luar, kalau misalnya ada warnanya hijau putih sama putih, ya. Jadi putih di dalam. Putih di dalam ya, karena kita yang sedang berpenyakit ya Dok berpenyakit. Tapi kalau misalnya ada debu, dibalikin ya, putihnya di luar. Karena yang kita saring adalah debunya yang datang dari luar itu. Betul. Nah, itu sahabat kreatif. Hatur nuhun Dokter Eka. Ya terima kasih banyak atas waktu dan informasinya.